Duarbagori APHLC asong pen pherangke amei phaponsi kedamtang niphai thomkep arni Peace and Development Rally kapadopon ahut MP Horen Sing Bey kachingthur mate development alam ningjeponpesi kaita J I Kathar aphan karbok alam loksi alongtin amei along ta alangli pajudun titi seta kaprek arat chari asong aphan ke sorsa haihe. Lasi APHLC asong aphan atum pen ning kangsamse chepaklangpon alangli MP Horen Sing Bey aphan lamthe chepaklang. Pini nelitum APHLC Duarbagori constituency pen press meet kepado alamthe ke lahenlo. Lasi je kedamtang Deithor along Peace and Development pu amei along je ladak Deithor along nangdolo. Laso nangkedo-an ahut je nelitum theklong, alang along peace alam kethan ta ave, development alam ta kethan ta ave. Alangtum kipudam ke lahenlo, peace and development pu. Athe alangtum kethan damji athai masi ave, peace alamthe konatlo, ilitum peace ta theklongle. Development pu konatlo, ilitum Duarbagori along development ke theklong, ilitum development ta theklongle. Laso apotsi je CEM Tuliram Ronghang punon, MP Horen Sing Bey punon, ladak development lapen peace alam than athai masi avedetlo, than mata than tekang kedetlo. Just alangtum kethan tekang, alangtum keningje tekang ke lahenlo. J I Kathar chokche, J I Kathar hingno, khei ahutur, lapen bhere kethang na ta than athai avedetlo. Lapen alangtum kethan tekang ke lahenlo, Karbi akhei aphan kether tekang ke lahenlo. Je nangtum jongsi APHLC dunlo tangte, nangtum hemso ta longle, latrine ta longle, lapen nanglitum government pen kelong nangji ason anta longdunde. Lapen abahera ke alangtum than kang athai avedetlo. Lasi nelitum ke je APHLC Duarbagori constituency ahin pen ke nelitum alanglitum peace along ta nelitum, alanglitum le peace pule pu peace, nelitum peace ave. Lapen alangtum development pule pu peace tame development nelitum thangnat theklongle. Laso apotsi laso party along nelitum ning kangsam ave, lapen nelitum chedondun thekthe. Lahelo alanglitum pulo je development ni pilo song throk atum seme development alamthe pulo je netum development vanlo ke, netum railway vanlo, airport vanlo, lapen sugar mill vanlo, jo lason kaprek kaprek alangtum development alam kepaklang do. Lahai development along ilitum theklong alam ilitum chini. Halaso development along sitame sakuri ko-anlo, je airport along sakuri do-an sitame je inglong aso aphan reservation seat pu ilitum aphan thanthe lapen ave ladak. Karbi Anglong arat do-an aphan, lasi pini ladak nelitum Duarbagori APHLC along kopi pusi nelitum dak press meet kepado nangkok ma ke, lake nelitum kedamtang MAC wise Peace and Development pu laso a-rally kepado ahut nelitum APHLC asong pen nelitum ning kangsamse thedung khangya. Lasi isi alam abang nelitum laso alam abang arjudaklo, lasi non pini laso alam abang ke nelitum MP akehai aphan alam voi-ik nangkokpo. Lasi alam abang ke lapu henlo, alangli Karbi Anglong atok ano meeting along sitame J I Kathar aphan tung nangji, J I Kathar si bidi langno, non ove kimi atum aphan kapingkhat, pen J I Kathar chokche, laso alam abang pen alangphan Karbi Anglong pen plung nangji, jati isi chendet pu lahai alam abang alangli along tin meeting along ta ningje. Lasi laso alam abang ke kedamtang MLA election aphrang aphrang si Rupsing Teron pen halaso alam kechipho si Ronghang Rongbong along, lapen ha Rongkhang Karbi Recho along singsai-etlo, alam pajut-etlo. Tebon setame alangli pini laso alam i-e lokle le. Lasi nelitum kepudamji abang ke alangli laso ke blaming, insulting, provocating, lapen defaming, laso abang alangli angho pen chibon nangpo. Athema ladak ke alangli kevang ke peace and development alam nangkethanji aphansi kevang. Ba rat atum seta alanglitum meeting along kachetong do. Alangli personal jongjung J I Kathar aphan kelang selet pen ajoine alang laso alam rat Karbi arat angno alangli laso alam ningjever nangne. Nelitum ta arju dorlimlo laso alam, ba nelitum det telo Karbi Anglong arat amatsi arju dorlimlo. Lasi alangli kipu abang ke J I Kathar chokche, lapen hala Rengangjang atum aphan sitame J I Kathar si kepingkhat. J24 plus atum aphan sitame alangli non anta puver le. Je Diphu along Rengangjang apasisong ke J I Kathar bidi pu. Nelitum APHLC pen ke Rengangjang sisong tu pu pini arni anta pulongle le. Kipu amang komatlo Rupsing Teron. Rupsing Teron pu ma pupe. Je Sixth Schedule lote, achu chingdip te nangpo tangho, reng-angjang nangpo tangho, lapen ke lang chinglu le nangpo tangho pu, alangtum BJP leader atum si rat aphan ketha. Nelitum APHLC ahin pen ke pini arni ta laso alam kedamtang ta than longle, non ke, non ta than longle, kevangjilang ta nelitum laso alam abang thanthe. Sitame nanglitum si laso alam ketha, je jati isi chendet pusitame, nanglitum laso alam phurlemdet, lapen Sixth Schedule, la ke angbong sitame, la J I Kathar si kejapon tap kejapon phru pu alangli ningjeponve. Lasi alangli inut MP pute alangliphan sitame nelitum purungtu. Je alangli arlo kedo un-o sitame, alangli along kedun akardai atum aphan pini arni alangli kerap dam dolo ma? Chiklo jonni jonthom aphrang inut asarpimar sitame chiru charna pensi pulo. Je alangliphan kachorap kechohek. Sitame halaso asarpimar aphan sitame pini arni ta Horen Sing Bey si kerap dam pu thekdun longle. La-anchot kali, alangli kedamtang MP election ahut highest vote alangli kelong adim, amethang arong Doloni arong sitame alangli aphan non abang ke kesorsar vanglo. Lake nelitum le kepu kali, alangli rong amekar atum si kipu. Alangli chechini nai lake. Nelitum le pu kali. Lasi nangli inut MP pute lason alam keningje ke nangli methang si respect kechepavir. Nang English pen kipu do, give respect, take respect. Sitame nangli ke man ta chodeng thekthe, man ta pi thekthe, Karbi arat aphan. Nangli lason keningje ke chokchepik, nangli ladak keningje ke nangji ke development alam si ningje ke nangji. Peace alam si di nangli dak than nangji. Kopi pusi nangli development akam than kangkedetlo, alam than kangkedetlo. Nangli dolong nangpipo, tovar nangpipo, me nangpipo, lang nangpipo pusi nangli Duarbagori arat aphan pi ke nangji, than ke nangji pulo, chak ke nangji pulo. Lahai alam ningjeje si nangli akali le lile alam si ningje rong. Pini nelitum dak Dolamara along sitame kedamtang KSA atum ta sisonglo. Bank alam, lapen ke hala ambulance alam, lahai alam nangli ningje kang ma? Ningje kang ke nangli ke la J I Kathar aphan kesorsar anvetlo. Development alam ke iket puta nangli keret kelat ta ningje kang ke. Lapen peace alam ta nangli ningje kang ke. Ahoi adui alam kedamtang aningkan sitame ko-an one lokho athoi lo, bagan atum nangkepek. Laso alam suluk sodak alam sitame nanglitum lokho athoi aphan sitame nanglitum isi amonit atum ta isi nat alam sitame aning kepathe ke alam nangli ningjeje. Nangli chitherak nangji lahai alam. Inut MP pusi le meeting along uche kesorsar morsar. Lahelo ma develop ke? Nelitum nang judorlim lo. Lasi laso alam abang ke nangli J I Kathar aphan kesorsar alam abang ke nangli ington. Lapen nangli ington te langli pute nangliphan sitame nelitum ansose nangkarbokje tovar dolang. Sitame nelitum nangkanghong le. Lasi lason inut MP puset ke nangli ladak le lam ningje nangji lake. Nangli ha parliament alongsi ningje nangji. Ladak ke Autonomous Council. Nangli ke 244A ke nangpasisong dun nang. Hem Karbi Anglong hemprek kemang apot pachu nang. Pu aphansi Karbi Anglong arat atum bhun nangkejok. Ladak council along lam nangje dun renoi pu aphan li nangli ke ha parliament alongsi ningje dun nangji. Sitame nangli hadak hemprek alam pini arni ta ningje dundele. Aphrang itim ningje dunlo, nang hadak nangpulo Assam ke divide avelo, thakthelo pu nangpukok ma nangli pini arni ta laso alam ningje dun haihe. Lasi nangli jongsi Duarbagori arat aphan la-an kanghon ere, la nangli kematha ret pute, nelitum Duarbagori ke EM ave. Nangli non PWD EM si khibo. Kopi pu Richard Tokbi aphan nangli laso a-post si pithekthedetlo. Nangli pidet tame, jongsi nangli Duarbagori arat aphan inghon pute, sitame nangli pipe ke. Konatlo ante nangli ladak Duarbagori arat aphan nangkanghon nelitum chetheklo. Lasi nangli kam ke ladak kali. Nangli ke ha parliament alongsi lam ningje dun nangji. Chitherak nangji lake. Council along le nangli lam ningje nangji. Lasi ako nangli pulo je APHLC dopiklo pu sitame, APHLC atum abang ke BJP along nangdun laplo pu. Nelitum APHLC monit ke kedamtang 30 arni ta nangdunde. Nelitum kechelakha ke MLA election pensi Duarbagori arat konsi APHLC aphan kekroi ma, MLA election pensi nelitum kechelakha. Hala MP aphrang abang ke komane BJP ta dolo, mane Congress ta dolo, nangcheparjan dun. Halahai atumsi gamosa nangcharvek dun. Nelitum ahokpet APHLC keklem atum ke nangcharvek dunde. Pen nanglitum pulo 170 dak do pu. Ave, nelitum chinilo. Ahok do ta meme. Nanglitum council team la mapla kecharvek anta hisap pon raplaplo pute lake dopo. Neli nangpuji abang ke. Lalo ta dolo. Sitame nelitum dak ke ave. Nelitum nangdunde, athema nelitum ke BJP ingno pusi ke nelitum ke APHLC akam keklemlo apot nelitum ke BJP along nangchepokdunde. Lasi lahai ra, lahai ke nanglitum rat aphan paluri. Pen ladak non adu sitame, laso rally along sitame, Duar Bagori arat dele nangchetongdun kali. Pen hadak rong aso atum nangdun sitame, aning klarsap pen nangdun kali. Arunodoi nangpipedeji tangho. Serhek Ro aphan kam nangpipedeji tangho pusi kether kehap pensi ladak meeting along nangchetongdun. Nanglitum chemathalo, ladak abang ke BJP aphan kekroi arat anta nangchetongdun pulo ma. Kali labang ke. La nanglitum ning chibi tame. Lasi kevangji lang an arni sitame, nelitum APHLC Duar Bagori, lapen all Karbi Anglong APHLC pen sitame nanglitum, nangli MP akhei aphan, nang sodak pen, nelitum nangpachinilo, la J I Kathar aphan personal, nangli ketarget ver abang ke, mei meeting along ke nangli thani ke dena, nangli jongjung kechelang sedet pute, nangli ha, mei meeting along ningje denai, nangli mei meeting pen bat de along si nangli ningje nai. Lahai alam nangli keningjeji aphan, nangli ingho chibor ingho pusi, nelitum APHLC ahin pen ke, nangliphan nangpachinilo. Lapen pini nelitum ladak kachingrum nang, lapen kachingrum nangkok athe Karbi Anglong arat sitame chiningtungduk, lapen mo neli prangjong sitame nelitum a-secretary lapen ke pu president akehai sitame jailo lapen alamthe pachinilo. Lasi nelitum keningje nangkok alam abang ke Horen Sing Bey akehai mate ilitum a-MP sir lo. Alangli J I Kathar aphan Karbi kali. Labangso alam ke Jotson Bey, Holiram Terang, lapen ke laso video footage, mate laso alamthe kelong dakji aphan ke akehai Premson Bey Karkok asor along ta laso a-video do pusi pu. Ba laso a-documents nangji pute dokok kathek pusi pu. To tangte Holiram Terang akehai mate ilitum ex a-minister lo, ba MLA lo, lapen ke Jotson Bey ex CEM lo. Alanglitum jongsi kaningje alam ahok pute, ilitum aman kedo a-MP sir Horen Sing Bey kaningje ta ahok pusi pu. Kroi nangkokpo. Jongsi alanglitum jongsi methang proper documents ave pensi Jotson Bey ex CEM lapen ke Holiram Terang ex minister lo, ex MLA lo, alangli kaningje alam. Jongsi proper documents ave pensi alangtum kaningje pulote lake MP sir ta adi thidun hekpo. Lapen ako non neli puji ke J I Kathar aphan Karbi kali pu kipu pu. J I Kathar pu apot amen ta John Ingti Kathar. English pen pinak apot, Arleng pen nong kir kali pen pinak apot jo. Alangli ke Karbi kali pusi neli jongjung ke kroidamdet le. Kathar pu ke Karbi along ke akur ave ke. Akur ave lake. Akur ave lake. Kathar pu ke lake konatlo, lake Haryanvi aso lake. Karbi Anglong ilitum ridam-et ta lake Kathar pu ason akur ke longle lake. Lapusi J I Kathar aphan ke Karbi kali lake. Karbi putangte kosonlo ho, nelitum Bey Kro Terang along ta hedi. Pawan Kumar Roy, pu ason Roy pu ke.